Wabah sapi ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga sudah meluas hingga ke 4 kabupaten kota di Provinsi Bengkulu dengan jumlah mencapai 985 kasus. Dari total tersebut, sebanyak 222 ternak sapi dan kerbau diantaranya dinyatakan mati karena tidak bisa diselamatkan serta diberikan pengobatan optimal. Kasus terbanyak berasal dari Kabupaten Bengkulu Selatan yang merupakan daerah awal adanya wabah tersebut, yakni sebanyak 819 kasus. Sementara itu, hingga saat ini dari data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, sebanyak 8.801 ternak sapi dan kerbau di 4 wilayah tersebut beresiko terserang penyakit. Pemerintah berupaya menekan penyebaran wabah tersebut, salah satunya dengan membatasi akses masuknya ternak dari luar provinsi, hingga memberikan vaksin kepada ternak yang sehat. Sebenarnya di musim ini semakin menambah kasus ya, karena memang populasi kita di daerah Bengkulu Selatan dan Kaur itu memang populasi kita kan sistem pemeliharaan yang diliarkan. Jadi pengendalian semakin sulit dilakukan gitu kan. Kalau seperti ngorok ini kan badannya panas, terus dia juga harus dia kerbau ini kan dia sering mandi ya, di sungai-sungai. Nah itu tambah rentan ya, tambah musim hujan juga kondisi seperti itu ya menambah cepat penularan kasus. Sementara itu, penanganan kasus penyakit ngorok terus dilakukan dengan menyalurkan vaksin ke wilayah yang terkena wabah penyakit tersebut. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.